Deh, suntuak nah raso lah. Kawan abih karajo sado. Awak ndak tantu ka manga kini ko ah. Ah, iyo. Cubo awak talpon Ipang lah. Manga nyo kini. Ndak ado karajo nyo bisa nyo ka siko leh. Yo. Deleh ah, bros, mano lah? Jan sampai ado siso. Ko cirik ko bisa dipitih ko. Handphone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ma kini? Di apo, di kandang, Bang, sadang mambarasiah-barasiahan cirik, eh. Ah, kamari lah. Suntuak nah, Bang, raso leh. Ndak tantu pangana kini ko. Tali ado situ? Tali? Tali lai. Bainan oto bagai. Ha, ajo sampai bagantuang lah situ, Bang. Ah, kamari lah. Ah, jadi ka situ, Bang. Tarik situ. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Eh, Bang. Yo, Bang. Ngapo, Bang, siko? Ado leh. Baa, Bang? Ah, kurang sehat mah. Paniang-paniang ajo ndak tantu leh. Paniang mah mamikian iduik ko leh. Kalkulator ajo lah payah maetong mah. Ado-ado je, Bang, Bang. Nah, iko manga lo tali ko di siko, Bang, bainan bagai selang-selang. Jauah dari siko, Bang. Iko pendek umua dinyo ko mah. Kua, kua, jan sampai bagantuang siko. Bahayo nyo, Bang. Sadonyo maha. Anak jo bini, pitih ka pitih ajo disabuiknyo tiap ari. Jadi paniang, Bang, mamikianyo leh. Nah, itu lah, Bang. Rokok lah lu. Ah, lai ado rokok tu. Rokok. Ah. Itu rokok-rokok yang sakik di kerongkongan tu mah, yang sedang viral kini tu mah. Iko yang salah lah, Bang. Ndak bisa dicemek rokok iko, sakik di siko 1.000 sabatang lah naiak kini rokok iko, Bang. Cubo lo ya, Bang. Ah, insyaallah. Langsung, langsung, langsung. Insyaallah. Iko karajoan stek iko. Kadang mati stek.